Pamiarsa, katahnyané ring pamargi upacara ngentek linggih nelasang prabéa ageng sané ngawinang prawartaka matutang kramané urunan. Nanging krama Banjar Bingin, Désa Adat Kusamba Dawan, Klungkung ring sajeroning nglaksanayang karya ngentek linggih lan mupuk pedagingan Pura Pujut Gempel Banjar Bingin, nénten muatang urunan krama. Santukan prabéanyané akéh rauh saking punia krama. Krama Banjar Bingin, Désa Adat Kusamba Dawan, Klungkung sampun muktiang ring sajeroning nglaksanayang upacara yadnya nénten muatang prabéa sané ageng. Punia madasar manah suci ning nirmala dados selah pamargi antuk ngwantu tetegenan kramané. Klian Banjar Bingin I Nyoman Surasta ngwedarang, sadurung pamargi upacara kadulurin antuk mecikang wewangunan sané kakawitin daweg warsa 2021, sané nelasang prabéa 164 yuta rupiah, rauh saking dana hibah Kabupatén Klungkung 100 yuta rupiah tur kategepin saking dana kas banjar. Selanturnyané kamargiang rehabilitasi pawaregan miwah ngingsirang palinggih sané kasokong dana hibah Provinsi Bali 250 yuta rupiah. Dadosnyané prabéa sané katelasang kantos 150 yuta rupiah, kakirangannyané kaambil saking kas banjar miwah swadaya krama banjar. Pamargi karya ngentek linggih miwah mupuk pedagingan sané katarkayang nelasang prabéa kantos 350 yuta rupiah rauh saking punia krama. Yang karya niki saking turunan krama, dana punia, wénten membackup dana niki saking Nyoman Rupawan niki sinaya tunggil kraman titiang. Wénten malih turunan dana punia berupa barang, berupa walungan. Titiang ten ngenénin turunan krama sami. Indik dana punia berupa uang, berupa jinah niki, ring rahinané mangkin ngranjing kirang lebih 125 juta rupiah. Walungan sami sampun itu wénten dari krama, wénten saking luar krama titiang, wénten saking maturan walungan niki. Niki masih karya ngentek linggih lan mupuk pedagingan. Karya puniki tingkatan karya niki catur rebah arya niki. Minggu ngeretan ke sampun nunas, dadosné puncak karya puniki rahinané mangkin ring 22 Agustus 2023 nemoning Anggara Kliwon Medang Siu. Mungguing penyinepan puniki jeg kamargiang ring tanggal 25 Agustus, niki nyajar tigang rahina. Usan punika pamargi jagi pacang lancar-lancar, langsung jam 1. Karya puniki kapuput antuk kalih sulinggih, Siwa Buddha. Malarapan pamargi upacara inucap kaaptiang krama sayan kukuh ring sajeroning nincapang srada bakti majeng Ida Betara sapisanan sayan raket pantaraning krama banjar. Juliana, Bali TV.